Ацәыргақәҵа азхаҵара аныҳәа ишкап Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Аекспозициа иаҵанакуеит 120 фотоҭыхымҭа, урҭ реиҳарак ҟаҵан 2008 шықәса нанҳәа 26 рзы. Афотоцәыргақәҵа аҭааҩцәа ироуеит алшара Аԥсны аҭоурых аҟны даара акрызҵазкуа, 10 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭыс ахь азыхынҳәра, уи агәаларшәара. Раԥхьаӡа иргыланы ишәыдысныҳәалар сҭахуп арҭ амшқәа рзы иазгәаҳҭо аныҳәа ду, Аԥсны Ахьыԥшымра азхаҵара аныҳәа. Ари амшқәа рзы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысуеит аконцертума, ацәыргақәҵоума, егьырҭ ацәқьагәаҭарақәа. Август 26 рзы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысуа ацәыргақәҵа тема хадас иҟоуп Аԥсны Ахьыԥшымра азхаҵара. Убри август 26 алаанӡа амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зныԥшуа афотосахьақәа. Иаатуа афотоцәыргақәҵа азхаҵара аныҳәа аҟны ицәыргақәҵахоит ҩыџьа афотоҭыхыҩцәа русумҭақәа, Владимир Попови Ибрагим Чкадуи. Ацәыргақәҵа еиуеиԥшым аҟәшақәа рыла еихшахоит. Иаҳҳәап, 2008 шықәсазы ҳтәылаҟны иҟаз аполитикатә, ауаажәларратә хҭысқәа зныԥшуа акәакь, Урыстәылатәи абжьаҟазацәа Аԥсны русура, Еиду амилаҭқәа реиҿкаара амиссиа, Кәыдрытәи аиҩхаа аҭарцәра, Урыстәылатәи Афедерациа иреиҳаӡоу анапхгаҩцәа Аԥсныҟа раара уҳәа еиуеиԥшым акәакьқәа. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит, иаатраны иҟоу афотоцәыргақәҵа ишаҳнарбо ажурналистикаҿы афотоҭыхыҩ изанааҭ даара акрышаҵанакуа. Агәырӷьатә хҭысума, иарбанзаалак икультуратә, испорттә, иполитикатә хҭыс ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ихарҭәааны аҭоурых аҿы иаанхоит ҳәа ҳазҳәом, уи иацымзар апатреҭ. Ҳара иахьа иаабоит аинтернет аҟны, асоциалтә ҳақәа рҟны азҿлымҳара, аинтерес иамоу ажәытә, азеижәтәи ашәышықәса, 20-тәи ашәышықәса алагамҭақәа рзы иҭыхыз афотосахьақәа иахьа ауаа шазыҟоу. Убри аҟнытәи ҳара абри имҩаԥааго ацәыргақәҵа алшара ҳнаҭоит акультура министрра, Аԥсны абиуџьет, аҳәынҭқарра аиҳабыра абри ахырхарҭа иҵегьы азҿлымҳара рҭаны ацныҟәара азыҟарҵап ҳәа. Афотоцәыргақәҵа азхаҵара аныҳәа аартхоит нанҳәа 26 асааҭ 1 азы, Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҟны, уи мҩаԥыслоит ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Ҳаԥхьаҟа аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп афотоцәыргақәҵа Аԥсны анҭыҵгьы дырбара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.